ja seal just lõppes kodukõu. Meil oli see niimoodi. Küll see oli põnev aeg. Ja eriti põnev oli ka nendel loomulikult, kellel oli juba televiisor. Ning televiisorist näidati ühte populaarset muusikasaadet aastatel 68-73. Kas ta väärsas, see oli saade, see oli, mis selle nimi oli? Horoskoop. No, nii palju teil oli teil horoskoop, see televiisor juba tähtus või? Huvitav, hästi. Tõstame käed, kellel oli 70-tel televiisor. Palun. Aga teil on 77. Ära sõna tõsta. Horoskoopist ma olin kuulnud ainult ole ajal. Kas te sooviksite kuulda nüüd mõnda lapsepõlve meenutuslikku lugu telesaatest Horoskoop? Ja kas te sooviksite ka kuulda 53 lugu telesaatest Horoskoop? Nüüd läheb põnevaks, eks ole. Kuidas see on võimalik, eks ole? 8. Õhtul aega meid või? Jaa! Urmas valetas. Urmas ei vaja praegu. Kus juures tal on 8 aega, lihtsalt küsimus on milleks. Sellest seda ta ei öelnud. 8 on ikka meil kõigil aega. 53 horoskoobi parimalt pala meil arvates ühte punti seotuna. Teie rõõmuks jääb kaasa laulda, kui midagi on tuttavat. Ja loomulikult on soovitav ära tunda, millal üks lugu algab ja millal järgne lugu lõpeb ja vastupidi. Iga väär, siin väär on sõldes pilves aar.
si tutta me se tutta sia te con il mio che chi sa meglio che ho prima la cogliena hai non ti ha consigliata se siete sulle armasse ja kun ei ole se poika. Siis ei ole se lenkes vaatus. Kui ei ole se lasit, kes soraani laeksi. Siis ei ole se meidän armastus. Kui tahan, siis olen Australiassa. Kui ei Japanis, kirsi kuin Yeah.
see, et on jälle pühapäev. Ja, ja, on tore see, et on jälle pühapäev. Õitseb õunapuu, õhtu vaimub tuu. Armastus nii nagu lilli õitseb kevapuu. Uudet tütar laps ja vaata poiss on kõrval raps. Oh, Champs-Élysées, on peut pas faire des passe-partes.
iga hommik kisub pilgutee. Kas mõnda rada astub sinu jalg? Ma olen näo, ei langen järve veel. Kas virtses ei virastu sina, kui sa küsid mu, kas nagu tavaline inimene. Tavaline inimene hiline, aga sellised tähtsamad isikud. Neid hoitakse kinni. Neid hoitakse kinni! Vene käes, vaasne ljudi zadjärsivajas. Aitäh, Toomas, nalja mulga esitamise eest. Oli väga lõpi. Toomas, tulge! Ma olen inga runge mees, mis nalja mees. Mul ei ole ka lõpi. Ja seda teha kõik viimust. Toomas, ma ei teanud, see ei läbi juba. Saime. Nüüd aga vaatame koos tagasi aega, mil siin majas mängiti operetti, mille nimi oli Mustas viiuldaja. See oli Menningu koos. Me oleme siin teatri- ja kontserdimajas ja ei saa üle ka ümber, et meie hulgas on ka stringide spetsialiste. Peame silmas siis kiilpilli gurusid, kes ligi 60 aastat on ühte pilli harjutanud.
ja lõpuks ometi täna saabub see võimalus. Operetist Mustas Juldaja kõlab meie järgmine pala, mis algab nüüd. Kuulutuste kord mu nime näitas iga täna plats. Teadsidki, see polnud ime, kunstnik suur on palkats. Thank you.
täna on täiesti sobiv päev vaadata tagasi ja edasi. Ja Indrek Kalda ei ole tuntud ainult Indrek Kaldana, vaid ta on laulja Indrek Kalda. Üle hästi siis ta laulab meile, kohele saame teha. Tere päevast, alustame kontserdiga. Olmed järgid on oma töö teinud. Esitame meie laulu. Tõsise kontserdiga. Jah, alustame päris kontserdiga, jah. Aga see kestab väga lühidalt, laulan ainult ühe laulu. Ja sellepärast, et selle laulu teksti tegi minu ema. Ja see laulab kuskilt Venemaalt ilmselt pärit, sest isa laulis seda laulu vene keeles. Aga viimased 30 aastat on juba eesti keelne tekst olemas. Ja täna siis suure hea meelega siin üle hulga aja selle laua. Iga kord, kui siin oleme, hakkab ka meile tunduma, et äkki see on viimane kord. Just õhtu veel, selle öösel unel vaid, neid nägin uuesti, nad rahu röövisid, muud jäädavad. Selle öösel unel vaid, neid nägin uuesti, nad rahu röövisid, muud jäädavad. Ma nägin tütarlast, nii tabrast võluva, ta uhkelt hoiakud, mis kõikis mind. Mu hinge haavuroid, see vekkiv kujutud ja seda põvertas ta silmehed. Mu hinge haavuroid, see vekkiv kujutud ja seda põvertas ta silmehed. Ja armastan, sest aaste tarlast tulema silmavist. Ma ikka jumaldan ja armastan. Pidi võib ka minna. Sellest on tehtud üks laul, mida ma sisse juhatan. Ja Hannesega juhtus ka üks tõsieluline juhtum sellel teemal. Juhu, et ta arvas ühel päeval, et ta on noor ja järgmisel päeval tuli välja, et ikka vist ei ole kahve. Sa räägid selle ise või? Ma siis pajatan. Tõsielu põhinev lugu. Et mõned aastat tagasi lõigati mul pime soor. Olin seal haiglas ja nägin nüüd tuttavad tohtrit. Tohtar küsis minu käest, mis sa siin teed? Ma ütlesin, et mul lõigati pime sool. Toho, see on noorte meeste haigus. Mul oli väga hea meel, et väliselt võib-olla kõige noorem ei ole, aga sisikond on ikka väga värskedel. Peab vastu, sisikond on tihe ja selline... Noh, sõnaga... Lihtsalt vabandust, ma segan korraks vabandust. Äärepäärmust, mul on täitsa alles see pime sool. Päris poisiki, jah? Nojah, ega... Ja küll, Toomas, tahad, ma rikun sul tuju. Sa praegu mõtled, et on alles, aga ega sa ei tea, kas sa täna magama lähed pime soolega kui ilma. Seda me keegi ei tea. Noh, sõnaga, ütles ta mulle, ma jätkan oma pajatusi,
et ütles ta mulle, et see on noorte meeste haigus ja mul oli tõesti hea meel. Ja siis mõned päevad hiljem ma läksin vaatama oma ema, kes oli Liivatänava hooldekodus, ta praegu kadunukene, aga siis ta oli seal ja seal tundis mu ära üks asukas, mis seal oli. Vaatas mind, Annes kurat, kus palati sina oled? Sisemusega. Vaat selline lugu oli siis. Elu on täis paradakse. Vahel on neid väga raske seletada. Aga ei ole viga midagi. Mul on praegu metall... Teate, kõik on tegelikult vaatenurga küsimus. Teate, et see on kummalt poolt seda asja vaata. Timuka käest küsiti ju ka, et kas see teie amet teile teinekord ei ole tundunud nagu ebainimlik või isegi öelda võibolla isegi ebaeetiline. Mis Timukas ütles? Eks iga üks tahab elada. Ta Timukas tahab elada. Ta on ka pere. Üks kõik, kui vanas aga ei ole, sa võid unistada ja mõelda alati, et pool on alles ees. Elus teatud on kesked läbi pool. Kanda maha või on siiski ei vara. Täitsa trimmis on meil kops ja mäle ja soon. Hea märgata, aga siis kui süda paha, aika loksunud on üldseks ise loon. Ise enda otsimise paines oled vaba, jõuad liikuda veel külgud lemmi koos. Nagu koera liirab, iis istus sööja naa. Tarlaste koor, hellesid robikonna, jätnud vagi maha. Ma ei küsinud, mis oli nende saab. Mina sain, sest mina jätsin, mida tahan. Vahest olid mõned tõsisema kood. Siia maani kutsun, ei muu kutana. Nüüd mu parim kuud on pehme tugi kool. Mis seal palata, ma olen veidi vana. Sõidab ratas tool, mis seal parata, ma olen jube vana rahul. Olin lapsest saadik, veendud omnivoor, eeda kokku, anna ette, välja vana. Päeva alustas üks pits ja liharoon, päeva koolitas ja päevis täpselt sama. Nüüd on ka ma minu õige kargem joon, ainus loomne toit on vinnutav. Üks kiivkond, mis on kõik? Üsna meened on nii maks ja jäme soor. Mis seal parata? Ma olen juba vana, vana ja sale. Mulle oli lapse põlves pühapaigaks koor ja raamatute kogu. Reaad silma raba, olen olnud. Kas on õlles müüda, sain ensaks soov, kõiki seosid enam, teda vald ei taba. Kas katab silmi kae, kui tolmud kruudi loo, kui ma olen lihtsalt natuke. Elus teatud on keskelt läbi poog, rannamada meil on siiski teiga. Täitsa rimmis on meid kopsjaga ja soon. Hea märgata, aga siis kui süda paha, võrga laksunud on üldseks ise roon. Ise enda otsimise paines oled vaba, jõuvad liikuda veel kui lemmik koos. Nagu koera liian, istu, söö ja laa.
Targa, Liisi autor. Tema juba teab. Olles nüüd tagasi, juba terve päev on möödumas meil sellega, et ikka mõtleme edasi ja tagasi, et kust me tuleme ja kuhu me läheme ja minule meenuvad praegu oks 60. aastat näiteks. Uue kümnenetel on muidugi ka selline väga ilus lugu, mida Andres lubas laulda Pirema emale. Ja sa mõtled, et ma olen Manchesterist ka laulda, kui vaja. See on veel ilusam lugu. Kui see on tõesti see lugu, see viis, ma mängin natuke see jupiks, te tunnete ära. Kellel oli televiisor, sellest oli enne juttu. Öelge, kust see pärit on? Naabri, mida? Alla mäletan seda. Kus see oli? See ei tea. Naabri toas mängis kogu ajal 39. See oli preemia, muidugi. Preemia, aga mis asi? Mis lõik preemiast? Ilma teada. Preemia, osa kuudu. Tegelikult on muidugi tegemist prantsuse lauluga, seda laulis Marie Lafayette, üks kuulus prantslanna, kes muide elas veel selle aasta alguses, aga lahkus meie hulgast. Väga kõrges vanuses. Aga täna laulame siis koos. Pala kõik ühes koos ja Tiiu Variku teksti. Kui meelde tuleb, kes seise selle puult, puule viide tõvis sügistuul. Kes seis kaasa lille taasat, lille toppis sügistuul. Kuhu päike peitu poel, ta pehmes mille moodis ette lae. Kuidas tähed maale said? Esimest korda 63. aastal, ma mäletan, ma olin täis mees niimoodi.
63. Oli mul esimene puusaoperatsioon juba. Et siis ei tulnud midagi. Ja ma kelle kõndisin seal üle jõe silla juures ja nägingi näe väikene sõike tatnok. See oli vihma ussi. Ma siis vaatasin juba, et sellest poisist midagi tuli. Ja see oli ju Andres. 60. aastatel oli seda palju ilusaid lugusid, et me otsustasime nad ühte kimpu kõita ja teile musikaliselt kõrva valada. Võib kaasa laulda. Taaskord. Aga muide siin ees on ka väike tantsuruu. Nii et kui on huvi, siis palun väga. Ei siis teisti veik, oot elane on üks loeng soo.
nii teadmalt see talle, ma ikka tunnen jälle, et südamega korras ole lool. Ilmas olema ikka, kes naeratab sinule silma. Üks peab ilmas olema ikka, täna ja ilmast ilma. Sinu kõrval kõnnin maa.
valmis mõelnud nad. Iga päev siin kannatlikult ootad, kuid sa mõõd kõike mõtlemata taas. Kuulelmaks oled sa Thank you.
Thank you.